Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh sinx mienh nyei douz. Naaiv se yiem E^se^ken 22 zaang 17 taux 22 yiemc. E^se^ken 22 zaang 17 taux 22 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Ziux yie mangc, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun benx ndui maiv lamh longc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yiem douz-louh benx dongh siqv, yangh tiex, hlieqv caux jungx nyei nqaiv. Ninh mbuo benx sinx cuotv nyei nyaanh nqaiv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Laaix meih mbuo yietc zungv benx naaiv nyungc ga'naaiv nqaiv, yie ziouc zorqv meih mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem, hnangv mienh zorqv nyaanh, dongh siqv, hlieqv, jungx caux yangh tiex gapv zunv dapv jienv louh douz, cui douz buov yuqc. Yie oix hnangv naaiv qiex jiez, nouz jienv zorqv meih mbuo gapv zunv yiem zingh gu'nyuoz buov yuqc. Yie oix zorqv meih mbuo gapv zunv aengx bun yie nyei ga'qiex baetv cuotv hnangv douz nor, ziouc buov meih mbuo yuqc. Nyaanh hnangv haaix nor yiem douz gu'nyuoz yuqc, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor yiem zingh gu'nyuoz yuqc. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie, Ziouv, nyei ga'qiex baetv cuotv bun meih mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh oix longc douz sinx dongh siqv. Tin-Hungh oix longc douz sinx yangh tiec. Tin-Hungh oix longc douz sinx jungx. Tin-Hungh yaac oix longc douz sinx nyaanh. Yiem naaiv E^se^ken 22 zaang se maiv gorngv taux longc douz sinx jiem. Mv baac yiem Da'yietv Bide da'yietv zaang da'cietv yiemc wuov gorngv taux jiem za'gengh jaaix haic. Hiuv duqv longc douz sinx nor, jiem zungv zitc camv nyei. Maiv gunv ninh zitc mv baac corc oix zuqc longc douz sinx, weic zuqc douz sinx liuz oix duqv zien nyei jiem cuotv daaih, maiv maaih jiem-nqaeqv yiem gu'nyuoz jiem aqv. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih dongh mbuo haih duqv buatc jiex mienh longc douz sinx jiem nyei mienh nor, za'gengh maaih zoqc nyei. Weic zuqc haaix dauh maaih jiem, ninh mbuo oix zuqc longc douz sinx naaiv nor, ninh mbuo benx butv-zoih mienh corc maiv zeiz benx butv-zoih mienh hnangv. Oix zuqc benx butv-zoih mbuov ninh mbuo cingx daaih maaih jiem camv nyei oix zuqc longc douz sinx. Yie ganh nor maiv dungx gorngv buatc mienh longc douz sinx jiem aqv. Buatc mienh dorh nyaanh daaih longc douz sinx yie zungv maiv gaengh buatc jiex. Mv baac yie hnamv daaih ninh eix leiz se daaih leih mv go, m'daaih hnangv mbuo longc douz sinx yunh wuov nor, mv fai hnangv mbuo longc douz sinx wuov ndau diuh dorh wuov nor. Mbuo buatc janx maaic wuov yunh yiem wuov ndau hei, se gorngv ninh mbuo zoux daaih siang nyei nor, mbuo buatc ga'nyiec corc, buatc youh youc wuov corc nzueic nyei yaauc nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzaaux duqv naaic deix yunh yiem wuov ndau nie-mbung fai yiem wuov ndau ndoqv hlen lauh nyei, mangc daaih duqv camv hnyangx aqv nor, ninh maiv nzueic aqv. Mbuo buatc naaic deix yunh fai naaic deix diuh dorh buatc nduov wuov maaih deix jiex mbuov, maaih deix buatc diuh dorh yaac maiv zeiz, nie yaac maiv zeiz, la'bieiv yaac mv zeiz. Se laaix ninh jiex nzingx daaih, yaac maaih ziex nyungc laih hlopv nyei ga'naaiv zorpc jienv ninh ziouc benx naaic yunh nyei nqaiv fai diuh dorh nyei nqaiv bieqc gu'nyuoz gunv zoux ninh gunv waaic jienv bieqc gu'nyuoz hnangv. Mv baac se gorngv mbuo nzaaux duqv yietc nyauv fai yietc yienv naaic deix diuh dorh fai yunh daaih dapv jienv mbuo nyei yienv, mbuo buatc maiv haaix nyungc jaax-zinh aqv. Mbuo buatc mbuov yaac maiv zeiz mbuov, buatc hnangv la'bieiv yaac maiv zeiz, hnangv nie-mbung yaac maiv zeiz. Mv baac mbuo haiz nongv hniev nyei mbuo hiuv duqv gorngv benx yunh nyei, benx diuh dorh nyei nor, mbuo ziouc lorz caeng daaih dapv jienv. Mbuo aengx buov ziangx douz dorh naaic caeng tapv jienv gu'nguaaic mbuo buov douz hiaangx nyei nor, aav dangh mbuo ziouc buatc naaic deix yunh, buatc naaic deix diuh dorh yuqc nzengc mi'aqv. Zuov naaic deix diuh dorh yietv yuqc nzengc mingh nor, mbuo buatc longx nyei diuh dorh za'naaic cuotv daaih nji njungx njangx wuov, youh youc mbuo baeqc nyei nzueic gau. Mv baac dongh benx diuh dorh nyei nqaiv fai benx yunh nyei nqaiv fai benx hlieqv nqaiv wuov deix, ninh mbiouh cuotv ga'hlen daaih, mv fai mbiouh faaux gu'nguaaic daaih, mbuo mangc nor mbuo buatc saaiv yaac maiv zeiz, mbuo buatc diuh dorh yaac maiv zeiz, buatc hnangv la'bieiv nor yaac maiv zeiz la'bieiv. Mbuo ziouc buatc maiv maaih jaax-zinh yietc deix. Se gorngv mbuo dox cuotv daaih nor, mbuo nyei diuh dorh za'gengh zien-zien nyei diuh dorh aqv, maiv maaih la'fapv yiem gu'nyuoz aqv, weic zuqc douz sinx liuz aqv. Mv baac zengc wuov deix diuh dorh nqaiv nor, maiv ziqc haaix nyungc zinh, mbuo longc yaac maiv zoux cuotv haaix nyungc aqv. Mbuo oix zoux yunh yaac maiv benx, mbuo oix dorh daaih zoux la'fapv zoux buonc yaac maiv benx. Mangc gaax mbuo haih dorh daaih nanv zunv fai gapv zunv daaih zoux diuh dorh bungx njiec ndoqv ninh yaac maiv benx aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc jiem nyei nqaiv, fai jiem nqaiv, nyaanh nqaiv, maaih dongh siqv nqaiv, maaih yangh tieqc nqaiv, maaih jungx nyei nqaiv naaic beiv taux haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei lorqc. Naaic deix jiem nqaiv, nyaanh nqaiv, caux yangh tieqc, caux dongh siqv, caux jungx nyei nqaiv se beiv taux zuiz aqv. Se gorngv mbuo aengx daaux nqaang deix, mbuo mangc naaiv E^se^ken 22 zaang da'3 taux 13 yiemc nor, mbuo ziouc buatc Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, Ye^lu^saa^lem Mienh zoux nyei zuiz se hnangv naaiv. Ye^lu^saa^lem Mienh daix mienh. Ninh mbuo zoux miuc-fangx bun ninh mbuo ganh maaih uix. Zoux hlo nyei Ye^lu^saa^lem Mienh longc ganh nyei leiz daix mienh. Ninh mbuo mangc piex diex maac. Ninh mbuo zeix yiem ninh mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh. Ninh mbuo kuei guh hanh fu'jueiv, ninh mbuo kuei auv-guaav. Ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Ninh mbuo nyanc ziec jiex mienv nyei ga'naaiv, fai nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo maaih hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn nyei jauv. Ninh mbuo yaac maaih hienx cien-ceqv, hienx ninh mbuo nyei maa-faix nyei jauv. M'sieqv dorn maaih jienv sin yienc, ninh mbuo yaac mingh hienx mingh caux. Ninh mbuo mingh hienx juangc laangz mienh nyei auv, hienx juangc laangz mienh nyei nqox, hienx cien-ceqv fai nyopv saaiv fai saav fuix mbiungc. Ninh mbuo zipv nyaanh hmuangx nyanc nyaanh hmuangx, se laaix daix mienh. Ninh mbuo bungx zaeqv, ninh mbuo yaac longc leic gauh hlang jiex gauh camv jiex ninh mbuo nyei buonv. Ninh mbuo niouv juangc laangz mienh weic duqv nyaanh. Ninh mbuo duqv maiv baengh fim nyei nyaanh yaac daix mienh. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix jauv se Ye^lu^saa^lem Mienh zoux nyei zuiz. Maiv daan baeqc fingx zoux zuiz hnangv, mv baac zoux hlo zoux jien nyei mienh horpc zuqc dorh baeqc fingx nitv Tin-Hungh, horpc zuqc dorh baeqc fingx zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, zoux baengh fim nyei jauv. Mv baac ninh mbuo corc maiv dorh baeqc fingx zoux horpc, daaux nzuonx ninh mbuo ganh zoux orqv zoux waaic nyei jauv za'gengh camv haic. Laaix naaiv deix ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh cingx daaih dorh ninh mbuo beiv taux laih hlopv nyei yangh tiec, laih hlopv nyei jungx, laih hlopv nyei dongh siqv, laih hlopv nyei nyaanh. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh naaiv deix hlieqv, maiv gunv nyaanh fai jiem haaix nyungc yaac baac, hlieqv maaih hlieqv nyei nzingx jiex, dongh maaih dongh nyei nzingx jiex, jungx yaac maaih ninh nyei nzingx jiex, liuz jiem fai nyaanh yaac maaih ninh nyei nzingx nyei. Haaix zanc naaiv deix ga'naaiv waaic jienv mingh, jiex sioux jiex nzingx camv jienv mingh nor, ziouc benx waaic nyei ga'naaiv maiv ziqc zinh aqv. Se gorngv biauv-ziouv jaa-ndaangc longc douz sinx nor, ninh aengx duqv gauh camv deix daaux nqaang. Mv baac se gorngv biauv-ziouv ngaih maiv longc douz sinx nor, naaic deix ga'naaiv gunv zoux gunv waaic. Ngaih lauh nyei nor, nqa'haav sinx ziouc maiv maaih benx haaix nyungc aqv. Weic zuqc longx nyei jiem, longx nyei nyaanh, longx nyei yangh tiec, longx nyei dongh siqv, longx nyei jungx yietc zungv yaac gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Se gorngv maiv sinx nor, lauh jienv mingh nqa'haav ziouc benx hlieqv nqaiv, benx dongh nqaiv, benx jungx nyei nqaiv, benx nyaanh nqaiv nzengc mi'aqv. Laaix Ye^lu^saa^lem Mienh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh yietc dauh jiex yietc dauh, yietc baan jiex yietc baan, mv baac ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix longc douz sinx ninh mbuo. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv dongh naaiv deix yietc zungv nuqv taux Tin-Hungh longc douz seix ninh mbuo nyei jauv, se dongh nqa'haav Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon daaih guaatv ninh mbuo, mietc ninh mbuo, ninh mbuo ziouc zuqc buangh kouv, buangh nzauh, buangh ndortv naanc nyei jauv wuov. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc dongh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh zoux nyei zuiz, ndongc wuov camv ziex nyungc waaic haic orqv haic nyei jauv. Mv baac mbuo maiv zoux, mbuo nor maiv zuqc Tin-Hungh longc douz sinx mbuo aqv, zeiz nyei saah? Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv maaih i nyungc jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo yaac zoux naaic deix maiv benx nyei sic, orqv nyei sic, waaic nyei sic, mbuo hiuv liuz mbuo ziouc goiv hnyouv nor, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc jienv hnyouv, mbuo maiv goiv hnyouv, maiv gunv Ging-Sou njaaux mbuo, fin-saeng zunh doz donv mbuo, zorc mbuo, mv baac mbuo yaac maiv muangx, mbuo zoux hnyouv ngaengc nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc Tin-Hungh longc douz sinx mbuo. Tin-Hungh longc ninh nyei douz sinx liuz mbuo aqv nor, mbuo cingx daaih haih benx zien jiem, benx zien nyaanh. Ih zanc mbuo juangc jienv muangx diuh longc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei nzung. Gorngv ih hnoi se mbuo nyei cing-nzengc hnoi, sieqv dorn zorngc duqv njang-laangc, m'jangc dorn yaac zorngc maiv faang. Yie Ging-Sou gorngv Ye^lu^saa^lem Mienh daix mienh. Ninh mbuo hienx auv hienx nqox. Ninh mbuo zeix ganh fingx mienh, zeix guh hanh fu'jueiv, zeix auv-guaav lo haaix. Ninh mbuo maiv longc baengh fim nyei leiz. Ninh mbuo niouv mienh weic ninh mbuo ganh duqv nyaanh. Ninh mbuo nyanc nyaanh hmuangx. Mbuo hiuv duqv gorngv daix mienh nyei mienh nor za'gengh maaih zoqc nyei, mv baac mbuo mienh zungv maaih deix daix mienh nyei. Hienx mienh nyei auv hienx mienh nqox yaac maaih zoqc nyei, mv baac maaih mienh zungv mingh hienx ganh dauh mienh nyei auv, maaih mienh mingh hienx ganh dauh mienh nyei nqox. Yaac fih hnangv nyei, nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh yaac maaih nyei hnamv daaih m'nziex zoqc deix. Zoux hnyouv maiv baengh fim nyei mienh yaac hnamv daaih maaih nyei, se maiv nangc camv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac maaih ziex dorh mbuo yaac hnyouv mv zingx. Mbuo aengx da'nqaang mingh zoux mienv nyei jauv. Mbuo aengx mingh tengx mienh gatv zeiv lo haaix, mingh tengx mienh daix jai daix dungz bun mienh sipv mienv. Naaiv deix yietc zungv se benx maiv cing-nzengc nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Tin-Hungh buatc mbuo se maiv ziepc zuoqv nyei sienx ninh nyei mienh. Mbuo sienx jienv Tin-Hungh aqv, mv baac mbuo nyei hnyouv corc maiv dingc. Mbuo nyei hnyouv corc maiv ziepc zuoqv, mbuo aengx mingh zoux ganh nyungc jauv weic fu-sux ganh nyungc zienh benx jaav nyei zienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo saauv longx-longx nyei nor, dongh Yu^ndaa Mienh zoux nyei zuiz naaic, mbuo maiv zoux nyei se mv maaih camv ndongc haaix aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac maiv haih bungx waac-maux, mbuo maiv haih ceng mbuo ganh gorngv mbuo gauh longx ninh mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo yaac waaic nyei. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en bun yie, yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei en bun meih nor, mbuo ganh zungv zuqc Tin-Hungh longc douz sinx ziex nzunc aqv. Wuov nyungc mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh hnangv haaix nor longc douz sinx mbuo? Zeiz nyei, Tin-Hungh longc douz sinx yie, Tin-Hungh yaac longc douz sinx meih. Mv baac mv zeiz hnangv Yu^ndaa Mienh fai Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh zuqc ganh fingx mienh daaih guaatv ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh longc douz sinx yie, Tin-Hungh yaac longc douz sinx meih. Maaih ziex nzunc se mbuo ganh nyei nza'hmien buangh kouv buangh aqc nyei jauv. Maaih deix se mbuo butv baengc kouv nyei, Tin-Hungh longc naaic diuc jauv sinx mbuo, liuz weic bun mbuo gauh haih bangc longx, gauh haih nyau longx Tin-Hungh. Maaih deix se Tin-Hungh bun mbuo buangh sic camv gau aqc gau, mbuo za'gengh maiv noic duqv sung. Mbuo buangh liuz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dorh naaic daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo aengx gauh nyau longx Tin-Hungh, weic bun mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo mingh zoux zaqc nimc norm mienh nyei jaux, mienh zorqv daaih baatc 2000 nyaanh, mbuo yaac mv maaih nyaanh jaauv, liuz ninh mbuo zorqv mbuo mingh mborqv mun nyei, aengx dorh mbuo dapv jienv loh, dongh mbuo zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo gorngv, heuc mbuo maiv dungx mauv mienh nyei jaa-dingh, maiv dungx zoux zaqc. Hnangv naaiv mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh dorngc mi'aqv. Mbuo buangh naaiv deix kouv naanc se laaix mbuo ganh maiv muangx Ging-Sou nyei waac, laaix mbuo ganh zoux zaqc mbuo cingx daaih buangh zuqc naaiv deix kouv nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, ov, mbuo ganh dorngc mi'aqv. Mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Zeiz nyei, weic zuqc Ging-Sou ganh laengz jienv waac bun mbuo gorngv, haaix zanc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix guangc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, laaix mbuo zoux zaqc wuov, Tin-Hungh bun ninh nyei douz daaih sinx mbuo, bun mbuo hoqc bun mbuo hiuv liuz, mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Yangh naaiv jiex mbuo maiv zoux zaqc mingh wuov douc aqv. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh sinx mbuo nyei maengc nyei zuiz cuotv daaih, liuz aengx bun mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aengx maaih deix yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mienh maaih jienv auv maaih jienv nqox mv baac maiv ziangh horngh. Ninh mbuo aengx mingh hienx ganh dauh, nyiex duqv baengc daaih. Baengc za'gengh waaic nyei, aqc duqv zorc maiv haih longx. Corc maiv daan ninh ganh maiv haih longx hnangv. Ninh corc aengx bun ninh nyei baengc jiex taux ninh nyei auv, mv fai bun ninh nyei baengc jiex taux ninh nyei nqox. Hnangv naaic wuov deix i hmuangv yietc zungv zuqc butv maiv benx nyei baengc, nyaiv nyei baengc, se laaix maiv ziangh horngh mingh hienx ganh dauh mienh. Mv baac yangh naaic jiex ninh yaac hiuv duqv gorngv, o, ninh butv baengc ndongc naaic kouv se laaix ninh ganh nyei zuiz, laaix ninh ganh nyei hnyouv waaic, maiv ziepc zuoqv bun ninh nyei auv fai bun ninh nyei nqox mingh hienx ganh dauh cingx daaih nyiex duqv naaic deix baengc daaih hoic ninh. Ninh nyei baengc yaac jiex ninh nyei auv fai jiex ninh nyei nqox. Ninh mbuo i hmuangv yietc zungv butv baengc se laaix ninh ganh nyei zuiz. Yangh naaic jiex ninh hiuv duqv ninh ganh nyei zuiz, ninh zoux dorngc mi'aqv. Ninh ziouc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz wuov yangh naaic jiex ninh yaac ziepc zuoqv nyei maiv mingh hienx ganh dauh aqv. Naaiv yaac benx yietc nyungc jauv, laaix mbuo ganh nyei hnyouv mv benx, mbuo ganh nyei hnyouv mv cing-nzengc. Liuz wuov Tin-Hungh bun douz yangh naaic daaih zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx cing-nzengc nqa'haav yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mingh wuov douc. Se maaih ziex nyungc jauv nyei, dongh wuov mbuo zoux nyei zuiz daaih hoic mbuo ganh nyei nza'hmien. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mv baac dongh ganh zoux nyei zuiz, dongh hoic ganh nyei buonv-sin kouv, hoic ganh nyei buonv-sin mun wuov deix, Tin-Hungh maiv zorqv nqoi. Weic zuqc Tin-Hungh oix longc naaic daaih njaaux mbuo, zorc mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, nqa'haav mbuo cingx daaih haih guangc maiv zoux naaic deix zuiz mingh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih. Meih kuinx yie, yie kuinx meih. Meih dorh daaih orn yie nyei hnyouv, yie dorh daaih orn meih nyei hnyouv. Tengx mbuo lomh nzoih haih meih tengx yie, tengx meih, mbuo ziouc yietc zungv haih zoux horpc Tin-Hungh, haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo ziouc maiv zuqc dongh Tin-Hungh longc douz sinx mbuo buangh kouv nyei jauv, mv baac oix duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndorpc. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maaih zuiz bouh. Sienx wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyauv borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv njiec ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Siouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz corc wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv corc sienx longx. Meih maiv hnamv yie. diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luoqc hnongv waaic laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex Ziouv.